Libertilandia. Hoy, antes de empezar, queremos mandar un beso, ¿verdad? Y un saludo a Keila Valiente, a Mariana y Mariela Campos Jiménez y a Juliana Pasos Rodríguez. Un beso enorme. Y bueno, hoy traemos la pizzería de Play-Doh, así que vamos a hacer muchas pizzas muy ricas y a ver qué ingredientes le ponemos y yo qué sé, a ver qué hacemos, ¿no? A ver cómo nos sale. Bueno, pues viene un horno con una maquinita que creo que es para echar el queso y en la parte de arriba del horno vienen por la formita los ingredientes que le podemos echar a la pizza, ¿no? Y bueno, pues eso, aquí por detrás nos explica cómo se hace la masa de la pizza, ¿vale? Aquí en el horno. Aquí en este lado nos dice las cositas que vienen, ¿verdad? El horno, bueno, todas las cosas y la plastilina que es una marrón para la masa, verde, blanca y roja. Y nada, que vamos a abrir y lo vamos a jugar, hombre. A ver. Ay. Trae esto, la plastilina. ¡Hola, hola! Este es el horno. Mira qué chuli, Andrea. Esto es para coger la pizza y esto para cortarla. Bueno, estas son las plastilinas que trae. Y vamos a montar el horno, ¿no? Es muy difícil. A ver, esto va aquí, Andrea. Eso va ahí. Así. ¿Aquí qué va, Ah, pero esto será para las pizzas, para ponerla. Claro, pero esto primero hay que meterle plastilina. Le metemos aquí plastilina, ¿sabes? Metemos esto, lo ponemos así y le damos vuelta cuando esté aquí la pizza. Claro, pero primero lo quitamos y hasta que no pongamos la pizza. Y bueno, aquí se pone la masa. Esto va aquí, Andrea. Esto va aquí así, para hacer la pizza. Ah, no, espérate. Esto es para hacer la pizza, que irá aquí, lo metemos aquí. Y esto es cuando esté la pizza hecha, la ponemos aquí. Y aquí pues para echarle el queso y esas cositas. Y aquí pues arriba para hacer los ingredientes. Ahí que tenemos, pues yo qué sé, champiñones, lechuga, tomate, hay pescadito y todo. Y gamba, muy rico. Y el horno que al dejar esto pues baja para hacer las formitas de la pizza. Vamos a empezar a jugar, Andrea. A hacer pizza. Sí, primero aquí la pizza. Venga, vamos a coger, claro. Tenemos que coger una masa grandota, una bola. Primero esta. Esta la vamos a poner aquí detrás. Y vamos a coger. Haz una bola grande, venga. Claro, saca esto. Ya. A ver, una bola grandota. La pongo en la masita, la metes tú y haces la pizza, ¿vale? Vale. Y después tenemos que poner la formita. Le tenemos que echar los ingredientes que queramos. Yo le voy a hacer esto. Caído. Vamos. Toma. Venga. A ver, se está haciendo la pizza. Ya está hecha. La masa. Sácala. ¡Oh, qué buena pinta tiene nuestra pizza! Con cuidadito la cogemos. Mira por abajo cómo se ha quedado. Y la ponemos en el plato. ¿Qué le podemos hacer? Yo voy a poner ese. ¿Y qué le vas a hacer? Pues uno de estos y se lo voy a poner aquí. Vale, a ver qué es eso. Toma. Yo voy a coger la verde, ¿vale?
Yo creo que es tomate, ¿no? Uy, Sí, es tomate. parece como tomate o pepino o algo de eso. Otra partidita, ahora hacemos más. ¿Qué es el tomate? Mira, ¿Qué es? pues no sé. Pues tomate, es que no sé, me parece todo tomate. A ver que lo vea en la caja. No, lo que tú has hecho es el tomate. Eso está claro. Y lo que yo he hecho, pues también parece tomate. Lo que pasa es que lo he hecho en verde. Aquí va en rojo. Pues bueno, los colores los que queramos. Mami, mira, sácamelo. Pero es que has puesto muy pocas. A ver. Esto parece como piña. ¿Lo vas a romper? ¿Lo vas a poner en la pizza? Sí. Pues venga. ¿Qué más le podemos poner? Le vamos a poner champiñones, ¿no? Sí. Que los champiñones están muy ricos. Que me ha salido regular porque Andrea no me ha dejado hueco. Porque es que necesitaba coger plástico. ¿Necesitabas coger plástico? Mira. Otro champi. Y ahora yo creo que le vamos a echar ya el queso, ¿no? Toma. Vamos a poner ahí el champi. Un poquito extraña nos ha quedado la pizza, ¿no? Ahora hacemos otra mejor, ¿vale? Venga, vamos a ponerle el queso, Andrea. Espera, que voy a hacer una segurita. ¿Eso qué es? Un teléfono parece. ¿Un teléfono? Vamos a ver. Es como, esto está aquí en verde, o sea que tiene que ser algo de verdura. Esta no, pero si ahí no cabe, esto es para otra pizza, ahora vamos a poner el queso. ¿Vale? Vale. Hay que meter un poquito aquí. Está muy duro, ¿verdad? A ver, le vamos a poner quesito a nuestra pizza, Andrea. Venga, Andrea. Hoy. A ver. Nada, ahora. Mira. Nos ha salido una pizza muy chica, ¿eh? Porque se está saliendo todo el queso. Yo creo que ya vamos bien de queso, ¿no? ¡Mirad cuánto queso hemos puesto! Mira qué bueno ha quedado, Es que no se ve. Mira. ¡Mira qué rica! Ahora vamos a cortarla, ¿verdad? Pero déjala ahí en el platito. ¿La cortamos y la probamos? Que yo se la... Pero ahí. A ver. Corto así. ¿Qué? Corto el queso y todo eso. Claro, todo. La pizza se tiene que cortar en trocitos. Ya está, que la estás mezclando, ¡ay, qué miedo! Bueno, vamos a hacer otra, ¿no? Que no salga más grande porque esta nos ha salido un poquito, esta ha sido de prueba, a ver cómo iba. Venga, vamos a hacer otra pizza. Sí. Podemos jugar a que vamos a la tienda y una es la de la tienda y otra es pues la que trabaja, la que va a comprar la pizza y encargamos pizza. Yo voy a hacer la que compro pizza, ¿vale? O sea, la hago yo. Vale. ¿Yo hago la pizza? Pues te voy a atender. ¿Qué quieres, señorita? Una pizza. Vale. ¿Una pizza de qué? De esto y de esto, un poquito de esto, seguro. Unas poquitas de estas figuras. Pero es que necesito saber qué figuras en concreto va a querer. Vamos, qué figuras no, qué ingredientes en concreto va a querer. Esto con una esto, ¿vale? Bueno, vamos a hacer la masa. Vamos a ir haciendo la masa. Y ahora ya me dice usted qué ingredientes va a querer, ¿vale? Vamos a aplastarla porque se va a entrar. Vale. ¿Qué tal? ¿Su familia? ¿Cómo está? Bien. Muy bien. Esta nos ha salido más grande. Quédame un poco eso. Y ahora te doy tu pizza. No te preocupes, chica. Y después tienes que ser tú la empleada, ¿eh? Vale. A ver, venga, ¿me habías dicho de qué quiere la pizza? De un poco con figura esta. Sí, pero ¿qué ingredientes? ¿Bamba va a querer? Esto y esto.
poco de esto. ¿Va a querer gambas? Sí. Vale. Un poco de laminado de esto. Vale. Vale, pues ahora mismo se lo preparo. Va a estar esto riquísimo, ¿eh? Porque a mí me salen muy ricas las pizzas. Me las hago yo y esto está delicioso después. Tengo una gambita por aquí, que la vamos a poner. También hay una. Y usted traerá dinerito para pagarme, ¿no? ¿Y cuánto dinerito trae? Lo traigo en este bolso. Toma. No, todavía no me tienes que pagar. Cuando yo te la haya hecho ya me lo pagas. Otra gambita. Porque esta señorita quiere la pizza de gambas. ¿Y qué más de esto de un poco de esto, vale? Me habías dicho pescadito de este, ¿no? Sí. Y un poco de esto y de esto, un poco de esto. Pues eso, pues le voy a tener que hacer 2 pizzas porque si no, no va a caber todo, ¿eh? Que no te quiero Pescadito romper. están nadando por el ¡Uy, que se nos agua! cae el pescadito! El pescadito que se nos cae. Mira, otra ahí. Bueno, señorita, ¿qué más me diste? Esto un poco de esto. Un poco de eso. Justo. Mira. Y bueno, ¿y quiere usted algo más o ya le he hecho el queso? Le eché el queso que me lo voy a comer ya con esto. Vale, venga. Te lo va a comer aquí en el local entonces, ¿no? Sí, me lo voy a comer con la mano. Vale. ¡Dale, dale! Uy, ¡qué buena va a estar su pizza! Hazle un poquito de quesito. Pues señora, aquí tiene usted la pizza. Toma. ¿Se la corto? Vale, se la voy a cortar con cuidadito. Hala, en 2 partes. La voy a comer. Oye, pero págamela usted. Oye, ¿me la tienes que pagar? Muchas gracias. Muchas gracias por haber venido a mi local. ¿Está buena? Sí. ¿Me ha salido rica? Muy bien. Choca. Ahora te toca hacerla a ti. ¿Vale? Toma. Te hago la bolita para que tú lo pongas. Sí. Ahora soy yo la encargada, la que viene a comprar, ¿eh? Hola, señorita. Me gustaría una pizza. Pues te la voy a hacer ahora mismo. Vale. Ya. Ya está hecha. Y ahora le voy a decir los ingredientes que quiero. Quiero este ingrediente y este ingrediente. Te lo voy a hacer. Y este ingrediente también. No, este ingrediente. Bueno, ahora te voy diciendo, ¿vale? Ay, por fin, ayúdame. Oye, esta dependienta que es que no... ¡Uy! Esta dependiente no sabe hacerlo y le tengo que ayudar yo. Hay que ver qué más. A ver, ¿qué quieres? Pues quiero de esto. Espérate, bájalo. No se ve. Si quiere enseñarlo así. Toma. Pero yo no, tú eres la que hace la pizza, señora. Le voy a pagar, ¿eh? Hazme usted la pizza bien. ¿Qué pasa? Yo me estoy cargando de esto. Te lo estás cargando. No sé. A ver, está muy bien. Venga, pónmela ahí. Que tengo mucha hambre. Señora, que tengo muchísima hambre. Quiero comer ya. No te la... ¡Oh! ¡Qué desastre! ¡Qué desastre con el hambre que tengo! Venga. Quiero también un poquito de esto. De champiñones. ¡Qué rica! Exquisita va a estar. ¿Ahora qué quieres? Pues ahora quiero... de esto. No sé si eso es carne o qué. No, te lo he puesto ahí. Te estoy ayudando porque la veo, es su primer día en el trabajo. Sí, ya lo sé. ¿Todo a la vez? Vale, qué rico. Madre mía, la que me va a liar, chiquilla. ¿Y aquí? ¿Qué? ¡Ay, qué buena pinta! Pues quiero
ponme... Uy. Ponme... Quiero esto. Piña, creo que es piña. ¿Qué color es? El que tú quieras, tú eres la dependiente. ¿Qué estás haciendo? ¿Me estás haciendo la piña o qué? Ah, que me está saliendo mal. Pues vuelve a hacerla. ¡Uy! ¡Qué desastre! Que vamos, la pizza desde luego va a estar riquísima. ¿Y no quieres queso? Pues sí, voy a querer un poquito de queso, sí. Ponme usted un poquito de queso, por favor. A ver si ya me puedo comer la pizza, que es que tengo mucha hambre. Es que hoy no puedo echarte queso. ¿Por qué? Porque las pizzas no quiero que le eche queso a la mujer. ¿Por qué? Porque no se le echan. Pero es que a mí me gusta con queso. Ah, pues... ¿Me la tengo que comer sin queso? sí. Pues entonces me la cobran más barata, ¿no? Sí. ¿Cuánto es? 11. 11, pues yo la veo carilla, ¿eh? Pero bueno. A ver, toma. ¿Le gusta la pizza? Que me la coma. Toma. Que se me corta, ¿vale? Paciencia, déjame, ¿no? Muy bien, me la estás cortando muy bien. Qué rica, por Dios, va a estar la pizza riquísima cuando me la pueda comer. Toma. Me la voy a comer. Vamos a ver cómo está esto. Hombre, le falta el queso, la verdad que noto yo la carencia que tiene de porque no hay queso. Pero está bien, está buena, ¿no? Si ahora quieres comerte esto, Sí, dame. ¿O te la quieres comer tú? nos la comemos las dos, ¿vale? Venga, vamos a brindar. Vamos a brindar. Venga. Chin, chin. Chin, chin. Chin, chin. Qué rica. Está delicioso, ¿eh? Delicioso. Delicioso. Ahora tú otra vez, ¿vale? Ahora soy yo la encargada. Y yo vengo a comprar una pizza, ¿vale? Vale. Que recoge esto porque es que justo... ¿Que soy qué? ¿eh? ¿Cómo soy yo? Ay, que esto no está limpio, ¿eh? No está limpio, no, es que no me ha dado tiempo porque estaba con un cliente. Uy, estaba con un cliente y no me ha dado tiempo a limpiar. Lo siento. Pero vamos, que yo soy muy limpia, ¿eh? Que yo solo organizo todo ahora mismo. Más o menos, señora. Uy, qué exigente me ha tocado el cliente este. Qué Pues exigente. esto es todo sucio, ¿eh? Pues, señora, esto es la trastienda. Usted no tiene por qué mirar ahí, ¿vale? Venga, ¿qué quiere usted? Una pizza con un poco de figura de esta. Vale. Con esto, ¿vale? Pues espérese un momentito porque le tengo que hacer la masa. Es que no tengo masa hecha, ¿vale? No le importa, ¿no? Sí. ¿Sí le importa o no? Sí. Sí le importa, ¿no? Uy, espérese, no me entre esto en el horno. Se me ha quemado, ¿eh? Ay, señora, espérese, ¿qué se está haciendo? Hoy viene aquí exigiendo que si limpio, que si sucio. Uy, uy, qué exigente. Mira, la pizza. ¿Qué ingredientes me ha dicho que quiere, señora? Uno de estos, de pescadito, de esto, con una de leche, un poco de guame, El pez. de uno de estos, ¿De qué más quiere, señora? con uno de estos, el color verde. Mira. ¿Qué más? ¿De qué más quiere la pizza, señora? Justeame esto. Eso. Bueno, pues le tengo aquí a usted preparado el tomatito. ¿Qué más quiere, señora? Este. que ¿Otra lo vez? hemos hecho. Sí lo hemos hecho, señora. Le voy a hacer una gamba. Una gamba la hemos hecho. Tienes que hacerme ajuste. Esto
Eso no, bueno, pues venga. Le hago un champi. Un champi de color marrón. Un champi para esta chica. Mira, mira mi vestido. ¡Uy, qué guapa! Vas preciosa, ¿eh? Vas muy guapa, señora. ¿Dónde va? ¿Qué va? ¿Después de fiesta o qué? Pues hoy que no hay cole porque me tengo que ir a la fiesta contigo. Ah, ¿qué fiesta hay hoy? Me la pizza, venga. Yo te hago la pizza. Es que me he quedado mirando tu vestido, de lo bonito que es. Con las cerezas, me gusta mucho. ¿Qué más quieres? ¿Brócoli? Brócoli, sí. El brócoli, no sé yo, ¿eh? ¿Tienes tos? ¿Está usted enferma, señora? No. No. Sí. ¿Usted para qué es esto? ¿Por qué? ¿Para qué es lo que es, señora? Ah, eso, mira, es que yo me gusta ponerme aquí esto. Me gusta ponerlo aquí. Y la palita esta también. Se cae, señora Conchilla. Oye, que se me está cayendo esto. Ay, que ver. Se ha caído sola. Vamos a poner esto para allá. ¡Hala, con esto de queso! Muy bien. Que se ha caído 12. Mira qué buena pinta tiene tu pizza. Córtamela. A ver, se la corto. Dice para atrás usted, señora. Toma, el borde, que es lo que te gusta a ti de las pizzas, el borde. ¡Hala! Dame dinero. ¡Hala! ¡Qué rico! Toma. Te voy a guardar. Vale. Para que mañana lo encuentres tú. Vale. Pues gusta que me voy a ir a mi casa, ¿vale? Vale, pues yo encantada de conocerle. Adiós. Venga, adiós, hasta luego. Si os gusta este vídeo, dale a me gusta. Y suscribir al canal. Un beso enorme. Adiós. ¿Bien? De la plástica, ¿vale? Y adiós. Un beso, adiós. Yo creo que eso es un pimientito. Lo mismo, beba. Lo estamos haciendo verde. ¿Qué? Nada, señora, estoy hablando yo conmigo misma. ¿Con mi mominga qué es? Con mi mominga, no. Conmigo misma. Venga, vamos. Ay, lo muy claro, señorita. Espérate, espérate. ¿Qué estás haciendo? Estás muy crazy.